السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къарагъан, тынглагъан дин къызардашларым. Бугюн 2 ноябрь айда, 2020 йыл, Рабиул аввал айда, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан ай. Аллагьу Таала бу айны гьюрматын этип, Расулуллагьны кёп сююп, кёп салаватлар салып, Расулуллагьгъа сюювюбюзню артдырып, шолай баракат алмагъа, пайда алмагъа, иманыбызны нурландырмагъа Аллагь бизге, барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Бугюн Расулуллагьны асгьабаларындан 81-нчи асгьаба, биз охуп эсгерип турагъан Шаддад бин Авс ал-Ансари. Шаддад, муну аты, атасыны аты Авс. Атасы да бусурман, анасы да бусурман, оьзю де шулай насипли улан, гиччиден берли бусурман болгъан. Оьзю Мадина агьлю. Бу хабар башлагъынча, къардашларым, барыбыз да Аллагь учун шу межитде тургъан чагъы заман иътикафгъа негет этейик. Мен негет этдим Аллагь учун межитде токътамагъа ва Расулуллагьны, асгьабаланы хабарлары булан пайдаланып ва башгъалагъа англатмагъа ва оьзюм де амал этмеге, иншааллагь. Шу биз тынглайгъан хабарлардан юрегигизде шуну батдырмакъ учун, гьали не хабар айтажакъ экен бизге деп, шу хабарны, иншааллагь, Аллагь буюрса, мен уьйге баргъанда, шу бир жуманы ичинде биревге сама айтмагъа гьаракат этермен шу хабарны деп. Неге тюгюл эсе, шу хабар эсибизде, юрегибизде къалсын учун. Шу хабардан бир зат да къалмай, аз къала буса, шугъар бирдагъы керен айландырып тынгласагъыз, иншааллагь, баракаты 10 къабат, 100 къабат артыкъ болажакъ. Шолай негет этсегиз, башгъача эсигизде къала. Шаддад бин Авс. Муну гьакъындан асгьабалар таныгъан кюю муну. Нечик таныгъан? إن من الناس من يؤتى علما ولا يؤتى حلما. Адамланы арасында бар оьзлеге илму берилгенлер деп айта асгьабалар. Тек илмусу бар буса да, йымышакълыгъы ёкъ, исси сёйлемеклиги ёкъ. Шулай адамлар бар дей. Масала, къадиланы да билебиз. Шу кюйде алимлер де бар. وإن منهم, адамлардан бар, من يؤتى حلما ولا يؤتى علما. Нечакъы сюйсенг де йымышакъ адам. Биревню кепин де бузмай, хатирин де къалдырмай. Тек не этесин, илмусу ёкъ. Бир затны тюзетип де болмай, англатып да болмай. Шолай адамлар да бар дей. Илмусу ёкъ, гьилмусу бар, йымышакълыгъы. Яда йымышакълыгъы бар, илмусу ёкъ. Амма Шаддад бин Авс асгьабаланы арасында белгили болду. أوتي العلم, илмусу бар. Терен англаву бар динден. Гьар затны нечик этме тарыкъ, нечик айтма тарыкъ. والحلم, йымышакълыгъы да бар. Биревню де къачыртмай, гелген адам дагъы да гелме сюе, тынглагъан адам дагъы да тынглама сюе. Шу кюйде экиси де оьзюгер берилген адам эди деп айта. Шончагъа да шариатдан англавлугъу да бар эди деп айта. Оьзю шу биз охуйгъан Шаддад гече тёшегине ятса ял алмагъа, ظل يتقلب في مضجعه дей, ятгъан еринде о якъ, бу якъ айлана тура эди деп айта. Не затгъа айлана? Кёп ашагъан саялы тюгюл, юхусу гелмейгени, къурсагъы шишип, яда башгъа къыйыны ёкъ. كأن فوق نحاس محمي, бир алтынны къатты этейик деп багъырмы шо къошагъан зат. Шолай бир исси затны уьстюнде ятгъанда йимик, токътагъанда йимик, шу кюйде къаркъарасы караватда ял алып болмай болгъан, ятгъан тёшегинде. Айтма да айтып болгъан: «اللهم إن نار جهنم أقلقتني». Есим Аллагь, жагьаннамны оту мени бек гьалак этип тура, ойлашдырып тура. فما أستطيع أن أنام, юхлама болмайман, Аллагьым деп, шулай Аллагьгъа ялбара болгъан. Шунча иманы бар буса да, яхшы, тюз юрюй буса да, къоркъувуна къарагъыз муну, нечик жагьаннамдан къоркъа болгъан. وأذهبت الكلى عن عيني, Есим Аллагь, шу жагьаннамны болажагъы, гёрюнежеги мени гёзлеримден юхуну тайдырып тура. Къалгъып болмайман, Аллагь, деп Аллагьгъа ялбара болгъан. ثم يقوم ويصلي, сонг туруп намаз къыла болгъан, эртен болгъунча деп айта. Шунчагъа да юхуну пакарын табып болагъан адам болмагъан. Бу бир ягъы. Сонг да мундан гелген бизге Расулуллагьны гьадислери, 50 гьадисни бизге Расулуллагьдан етишдирген. Пайхаммар шулай айтды, Пайхаммар олай айтды деп, гьар затдан сёйлеген 50 гьадиси бар. Бек арасында белгили болгъан, бек яйылгъан, пайдасы да эки гьадиси де бар. Оланы, иншааллагь, бирин эсгерербиз. Сонг да муну атасы Авс ал-Хазражи, Мадина агьлуларда Хазражи деген бир тухумдан, къавумдан болгъан. Гьассан бин Сабит деп башгъа асгьабасы болгъан Пайхаммарны. Шогъар атасы узукъар бола болгъан. Ва Гьассан бин Сабит бек тилге усталы, тапмакъ айтмагъа бек бажарагъан адам болгъан. Расулуллагьны бирев мысгъылласа, бирев кепине тийме къараса, шо етти атасыны аръягъына чыгъарып, тюз кюйде, ялгъансыз, Расулуллагьны макътап, кёкге чыгъарып боламыса, шу кюйде Расулуллагьны сыйлылыкъларын айтып-айтып, авзуна сув алгъандай этип, бузну уьстюнде эшекдей этип токътатып, капирлени макътанма гелгенлерин къайтарып йибере болгъан. Расулуллагь бек бугъар рази болгъан болгъан, Гьассангъа. Бек макътама да макътай болгъан. Сёйлемеге Гьассан, айт гьали деп, Гьассанны салып къоя болгъан. Шогъар къардашы бола атасы. Сонг да Авс, муну атасы Авс Осман асгьабагъа эки къардаш этген болгъан буланы. Къачан этген? Маккадан бусурманлар Мадинагъа гёчген заманда Осман асгьаба нечик сыйлы асгьабадыр. Османны къатыны Рукъайя, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызлары. Экисин де Мадинагъа гелген заманда как эркъардашлар этген болгъан. Шолай асгьабалар Маккадан Мадинагъа гёчеген заманда янгыз къалмасын деп, гьар асгьабаны бир авгъа байлай болгъан. Сиз экигиз де къардашларсыз. Оьлсегиз де варислик этежексиз деп, шу кюйде бир-бирине эки герти къардаш йимик эте болгъан. Сонг, арадан заман гетип, бусурманлар ерлешгенде бары да шо затны тайдыргъан. Только герти къан къардашлар варислик эте бир-бирине, къалгъан къардашлар. Нечакъы къызардашым десенг де, масала, гьажгъа барып гелип, бу мени къызардашым деп къоя. О сени къызардашынг, бусурман къызардашынгдыр, амма герти къызардаш болуп болмай, герти къардаш болуп болмай. Тек Аллагь учун нечакъы сюювюнг дазу ёкъ кюйде сюйсенг де ярай. Шолай гёресен, Осман асгьабаны муну атасына эркъардаш этип, Осман асгьаба буланы уьюнде къонакъда болгъан. Расулуллагьны къызы да буланы уьюнде муну анасына къызардаш йимик бирче тургъан. Шоланы арасында оьсген уландыр биз эсгереген бугюн Шаддат. Бу Шаддат бек дюньягъа арт берген адам болгъан. Осман асгьаба радияллагьу ангьу нечакъы байлыгъы болса да, дюньягъа арт берген адам деп санала. Неге тюгюл эсе, байлыкъ къолунда болгъан, байлыкъ юрегинде болмагъан. Аллагь учун тарыкъ болса, байлыгъын барын да уьлеше болгъан. Неге шогъар загьид деп айта? Кимдир загьид? Дюньяны бар заты бар буса да, шогъар сюювю ёкъ, сюювю Аллагьда. Амма бир заты ёкъ буса да дюньяда, шу 10 000 манатгъа да, 5000 манатгъа да жанын сатма рази буса, о дюньяны ташлагъангъа саналмай. О дюньяны бек сюеген адамгъа санала. Асгьабаланы арасында бек ибадатчысы деп аталгъан бу асгьаба. Дагъы Пайхаммарны къызыны алдында Сыйлы болгъан Осман асгьабаны алдында айрокъда тарбиялангъан улан нечик болажакъ дагъы, оьзюгюз къарагъыз муну хабарларына. Нечик яшавунда бош затны сёйлемей болгъан. Бир керен азына бир бош сёзню айтып къойгъан заманда, шончакъы сыйлы асгьабаланы арасындан буса да, бир жагьил улан сразу шогъар: «Нечик айтдынг сен шу затны?» — деп, шогъар айып этген. Шундан англама тарыкъбыз, биз, мен бусам да, нечакъы уллу алим буса да, нечакъы уллу шайых буса да, терс затны этгенде, шогъар эдеби булан, арив къайдада: «Я, шу затны англамадым, шуну нечик айтдынг, не маънада айтдынг?» — деп сорама герек бола. Не этсе де, гёзюн юмуп, «Шо мени шайыхым, мени алимим тюз айта, бизин къадибиз», — деп, олай турма ярамайгъанлыгъын шондан биз англажакъбыз дагъы да. Гьали, масала, бир адам охуй тура, яда мавлет охуй, яда зикру эте. «Я, бу адам чайкъалмаса зикру этип болмай», — деп, ону олай айтагъан зат тюгюл чю. Зикру этегенде чайкъалмакълыгъынгны маънасы, ва, айтасан, олла, жанлар да, къарасанг, арив тавуш буса, жанлар да чайкъала. Мен чайкъалсам, гьар бир затны унутуп, Аллагьгъа бек багъып боламан. Озокъда, чайкъалмасам да боламан зикру этип. Адамгъа къарап: «А, бу адам чайкъалмаса охуп болмай, чайкъалмаса этип болмай», — деп олай айтсанг, о сени эршилигинг, сени эдепсизлик болуп токътай. Тюз затны айтма тарыкъ. Шо гиччи буса да, шо уллу буса да, арив кюйде айтма тарыкъ. Дагъы шолай Шаддад оьсген алай ожакъда Расулуллагьгъа эдеп де этип, Расулуллагьгъа кёмек де этип, Расулуллагьгъа бар оьзюнден болагъан гючю булан, малы булан кёмек этип тургъан асгьабаланы арасында уллу болгъан. Муну атасы дагъы да 70 адамны, ислам динге биринчи Маккадан Мадинагъа барып, пайхаммар, Мадинадан Маккагъа барып, пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам ёлугъуп, сёз берип гелген 70 адамны арасында бириси деп айта шуну атасы да. Дагъы пайхаммаргъа сёз берип гелген: «Биз не затдан оьзюбюзню, агьлюлерибизни, къатынларыбызны, яшларыбызны сакълай бусакъ, Расулуллагь, биз сени де шо кюйде бир де кем этмей, сени дагъы да артыкъ этип сакълайбыз», — деп бергенлени арасында муну атасы. Шу кюйде шуну атасы да, Авс, Аллагьгъа берген, Расулуллагьгъа берген сёзюнде атасы да табулду. Расулуллагьны янында къазават эте туруп, Угьуд къазаватда шуну атасы шагьит болуп, атасы гечинди. Бир де арт бермеген кюйде. Аллагь рази болагъан къулланы арасында. Биз айтдыкъ, Гьассан бин Сабит мавлет ярамай, олай-булай деп айтса, биз муна шу Шаддадны агъасы, атасыны къардашы Гьассан бин Сабит даим Расулуллагьны макътай болгъан. Назмулар айта болгъан. Бу асгьаба бары да асгьабаланы арасында макътай болгъан. Бири де бугъар: «Сен терс затны этесен, тюз тюгюл затны этесен», — деп айтмагъан. Рази болса тюгюл. Капирлеге деп айта, муну айтагъан сёзлери къарангы гечеде окълар гелип адамгъа тие буса, нечик яман бола, къайдан гелегенин билмей, нечик гьалаклыкъ геле адамгъа. Шо кюйде шуну сёзлери шолай бек яман тие деп айта капирлеге. فلقي عثمان وزوجته, Осман асгьаба да ва къатыны Рукъайя да, радияллагьу ангьа, шуланы уьюнде бек абур да тапды, арив сыйламакъны да тапды. Оьзлени Расулуллагьгъа байлавлугъу баргъа гёре, шолай айрыча артыкъ абуру да болду. لكل أمة فقيها, гьар умматны бек англавлу адамлары бола. وإن فقيه هذه الأمة, шу умматны бек англавлу адамларындан Шаддад бин Авс деп Абу Дарда деген асгьаба айтды шуну гьакъындан. Не заты бек англавлу болгъан, къарарсыз, иншааллагь, дагъы да. وقد عرف الفاروق رضوان الله عليه, Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, муну гьакъындан къарагъыз. Нечик арив хасиятлары бар экенине муну. Муну бош къоймай, Химс деген Сирияны бир шагьарына Шаддадны башчы этип салды. Саид бин Амир деген асгьаба олардан тайгъан сонг. То есть Химс деген шагьарда Саид бин Амир деген асгьаба эди, бу баргъынча башчы. Химсни шагьары, шону халкъы кимни оьзлеге башчы этип Умар асгьаба яда ондан алдагъылар йиберсе де, сёз табагъан, рази болмайгъан, шолай бек къыйын халкъы болгъан. Шонча сыйлы асгьабалагъа таза турагъан. Гьали Саид, мундан алда баргъан Саид бин Амир, радияллагьу ангьу, ону арз этип баргъан болгъан. Ону биз алда охудукъ, яшав, нечик адам болгъанын. Бир гече бизге бу чыкъмай къала деген. Бир гече, айны ичинде бир гече чыкъмай къала деген. Бир гюн, бир гече дегенде къабул этмей, принимать этмей биревню де. Бир гюн буса эртен гюндюз чыкъмай. Бир гюн, бир-бирде олтуруп турагъанда, адамлар булан хабарлап турагъанда къагъ болуп къала бу. Булай башчы боламы бизге деп. Шо азына шо бош вакътисине гелди. Шону бош санай болгъан. Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, чакъыргъан заманда: «Я, гечелер неге адамлагъа къарамайсан?» — дегенде: «Гечени мен Аллагьгъа ибадатгъа къояман, гюндюз нечакъы боламса, шоланы мени къуллугъуна табуламан», — деген. Гечелер чыкъмайгъанлыгъымны себеби деген. Адамланы принимать этмегени. Жумада бир гюн мен адамланы арасына чыкъмайгъанлыгъымны себеби, мени де, къатынымны да бир опурагъыбыз бар деген. Алышдырмагъа деген. Алышдырып, шо бир опурагъымны адамлагъа гийип чыкъма ярайгъан. Шону жувуп, уьйде къаламан деген. Шончакъы да дюньяны ташлагъан, пача болса да, мал жыймагъан, шолай асгьаба болгъан. Шогъар да рази болмагъан болгъан Химсни адамлары. Къагъ болагъанымда деген, Хаббаб бин Аратти деген асгьабаны капирлер арагъа алып, бириси ёлдашларын оьлтюрюп, артда бирисин асып, хынжал булан, копьёлар булан чанчагъанда, шо вакъти мен де бар эдим деп айта. Тек бусурман тюгюл эдим, капирлени арасында эдим деген. Шогъар кёмек этип болмагъаныма, шо ерде баягъы бусурман тюгюл чю де кёмек этмеге, капирлени арасында. Шону мен де гёрюп, шогъар ортакъчылыкъ этип, шо ерде болгъаныма къоркъуп тураман. Аллагь бир уллу балагь салып къоймагъан эди башыма деп, шо къоркъув таймай. Гьар гезик шону эсиме алсам, къагъ болуп къаламан деген. Шо бир асгьабагъа этеген ишни гёз алдыма алсам деген. Шолай тазаланып, Умар асгьаба, бугъар да сёз табамыз деп, йиберген болгъан. Шондан сонг Шаддатны салгъан. А Шаддатгъа не зат буса да, шо асгьабагъа, шолар единственный асгьаба, оьзлеге башчы болгъан, сёз тапмагъан деп айта. Халкъы рази болгъан. Осман асгьаба шагьит болгъунчагъа шу шолагъа башчы кюйде къалды. Осман асгьаба гечинген заманда оьзю башчылыкъдан тайып, Мадина Мунавварагъа, Химс дедик биз Шамда, гьали Мадинадан Шамгъа баргъан эди чи, башчы да болуп, къайтарып Мадинагъа къайтды. Мадина шагьаргъа. Халифат Осман асгьаба, радияллагьу ангьу, охудукъ хабарын, нечик питналар болуп, нечик Осман асгьабаны оьлтюрдю бир тайпа бусурманбыз деп айтагъан адашгъан адамлар. Шо затны гёрген заманда Шаддат, шо питналаны гёрген заманда Мадинада турма болмай, оьзюню башын алып гетип къалды. Палестинге багъып. Бусурман бусурман булан ябуша. Англап болмайсан. Шу арадан тайайым деп чыгъып къалды. فجمع أهله, оьзюню агьлюсюн де, яшларын да алып, Мадинадан гьеч ялкъмагъан эди. Мадинагъа ачуву да ёкъ эди, Мадина шагьаргъа. Тек шу питнадан сакъламакъ учун шонча сыйлы шагьардан, оьзюню юрту буса да, шагьары буса да, питналардан къачмакъ учун гетди. Шулай адам бир-бирде юртундан гетме тарыкъ бола, шагьарындан гетме тарыкъ бола, пачалыгъындан гетме тарыкъ бола, динин саламат сакъламакъ учун. Тек Маккагъа да, Мадинагъа да юреги бек гьашыкъ кюйде турду Фаластинни топуракъларында. Гьали хабарлай бизге муну Фаластинде болгъан яшавун. حدث فتى من مجاشعة деген ерден бир жагьил яш айта. انطلقت من أرض الشام أنا وصحب لي قاصدين البيت الحرام. Шамны топуракъларындан, дей, гьали башгъа жагьил яш хабарлай. Мени ёлдашларым булан бирче Каъбагъа, Маккагъа барайыкъ деп ёл чыкъдыкъ, дей. Шам уже Сирия, Фаластин бираз башгъа. Шонда ёлда бир палаткалар бар эди гиччи. Арасында бир уллу палатка бар эди, дей. Гьали Мужашия деген улан хабарлай. Мужашиядан. Мен ёлдашларыма айтдым, дей. عليكم بصاحب هذا الفسطاط. Шу уллу палаткада бир адам бар ошай. Шо шуланы арасында абурлусуна ошай. Шогъар барып бир лакъыр этейик, сёйлейик шону булан деп айтдым, дей. Шо уллу палаткагъа биз къырыйына баргъан заманда салам бердик. فرد السلام, бизге саламны къайтарды бир гиши. Шонда палатканы ичиндеги. وهش لنا وبش, бек иржайып, арив кюйде бизин къаршылады, дей. Азына да гетмеди, дей. حتى خرج إلينا, шондан бирдагъы бир уллу гиши чыкъды, дей. Бу 76 йыллар яшагъан адам бу асгьаба. Бек къарасанг, абурлу бир гьайбатлы адам. Гьали бир затдан, жандан къоркъса, къоркъду, дей. Бу абур этмекликден къоркъдукъ, дей. Яни бир адамны тартынса нечик бола, бир уллу адамгъа абур этип. فلما رأيناه هبناه, биз ондан къоркъдукъ, дей, абур этеген якъдан. Шолай бир заманда да, дей, бу жагьил яшлар айта, биревню гёрюп, юрегибизде шунча бир шогъар абур этмеклик шолай, шо кюйде гелмеди деп айта яшавубузда. Шунча Аллагьу Таала шогъар бир абур этеген гьал салгъан болгъан. Шу биз айтагъан асгьабаны бетине. فحيانا, о уллу гиши де бизин арив кюйде къаршылады. Биз де арив кюйде огъар дагъы да саламланы къайтардыкъ. Бизге сорады: «ما أنتم؟ Сиз кимлерсиз?» فقالوا, биз айтдыкъ: «نحن فتية, биз жагьил яшларбыз, чыкъгъанбыз Маккагъа, Каъбагъа барайыкъ», — деп айтып, шо уллу абурлу бети сыйлы гишиге. Бизге о бир къыйналып, пашман кюйде бизге багъып къарады, дей. وقال, айтма да айтды, дей: «وأنا تحدثني نفسي, мен нафсим де бек чакъыра мени Маккагъа бармагъа», — деп, о уллу гиши де айтды, дей. «Иншааллагь, мен де сизин булан гелермен, Аллагь кёмек этсе», — деп айтды, дей. ثم نادى, шо уллу гиши шо палаткалагъа бирисилерине де чакъырды, дей. «Гелигиз», — деп чакъырды, дей, барына. Кёп жагьил уланлар палаткалардан гелди, дей. كأنهم النجوم الزهر, дей, шо палаткалардан гелеген яшлар да, дей, шонча да бир исбатлы, нурлу бир юлдузлар йимик, чечеклер йимик уланлар эди, дей. Шоланы барысын да жыйып, шолагъа насигьат этди, дей. Бу ким болгъан? Шаддад. Гьалда бу, ону окейинде булар айтмагъан эди булагъа. Сонг булар да бар ерде яшларына васият эте: «يا بني, гьей бани, мени яшларым, لم تروا من الخير إلا أطرافه». Сиз яхшылыкъдан бир бармакъны шу къырый ярын, къырый ярын гёрсегиз тюгюл эсе, гёрмегенсиз, дей. Не яхшылыкъ? Масала, асгьабаланы, Расулуллагьны, кёп сыйлы къазаватланы. Сиз яхшылыкъдан кёп аз затны тюгюл эсе гёрмегенсиз. ولم تروا من الشر إلا أطرافه. Яманлыкъдан да сиз гёрмегенсиз шулай бир къырый ерин тюгюл эсе деген. Гьали де гележек уллу питналар бар. Да, о Осман асгьабаны питналарына тюшме къоймай, салай семьясын алып гетди. ولم يفتكم أن الخير كله بحذافيره في الجنة, дей. Тек, яшлар, деп айта, сиз билигиз, сиз билмей къалмагъыз, яхшылыкълар бариси де тюбю орну булан къайда бола? Женнетде бола деген. Бу дюньяда бариси де тегиш болуп къала деп юрегигизге салмагъыз. Эгер биз аргъынгыр болса, адам бек юреги пашман бола артда. Дюнья шолай балагьланы, сынавланы ери. И сиз билигиз, дей. ولم تروا من الشر. Дагъы сиз билигиз, وأن الشر كله. Гертиден де яманлыкълар бариси де тюбю орну булан къайда бар? في النار, жагьаннамда деген. Но онда яманлыкъгъа тюшмекден сакъ болугъуз деген. Бу дюньядагъы яманлыкълар бариси де арадан аз заман гетсе, унутулагъан зат, басылагъан зат. Сонг айтды: وأن الدنيا عرض حاضر. Шу дюнья гёз алдыбыздагъы зат, гьар ким ондан сюйген затын алып бола. Яхшы адам да, яман адам да. Бир авлакъ йимик. Маллар да гирип бола, адамлар да сюрюп алып бола. От салып пайдасыз этип де бола. وإن الآخرة, ахырат, وعد صادق, Аллагь герти ваъдасы, يحكم فيها ملك عادل, адилли пача оьзюню гьукмусун этежек деп айта. Бирев зулму этсе, огъар бек къыйналмай, бираз сабур болуп, онда пача адилли Аллагь бар. Бугюн дюнья, тангала ахырат. وأن لكل من الدنيا والآخرة بنون. Сиз билигиз, дюньяны да, ахыратны да оьзюню уланлары бар деп айта. فكونوا أبناء الآخرة, ахыратны уланлары болугъуз. ولا تكونوا أبناء الدنيا, дюньягъа сатылгъан дюньяны уланлары болмагъыз деген. Сизин атагъыз, анагъыз ахырат болсун. Дюнья анамдадыр, атамда акъча деп, анамда акъча деп, о болмай. Дюньягъа сатылмагъыз. ثم أعلن لهم, сонг олагъа билдирди, عزمه على الرحيل, оьзю гетме сюегенин. Гёресен, сапар чыгъагъанда асгьабалар нечик васият этип чыгъа. Сапар قطعة من العذاب деген Пайхаммар. Азапны бир гесеги деген. Балки гелесен, балки гелмейсен. Озокъда, ондан къайры оьмюрде, оьмюрге гетген адам. Мен шулай Аллагьны уьюне сагъынгъанман, гетмесем болмай, барма сюемен деп айтды. فجعلوا ينتحبون بكاء على فراقه, дей. Шу бары да шунча палаткадан чыкъгъан яшлар шундан айрылагъангъа агь уруп йылама башлады, дей. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Гьали внуклар, дедушкасы бир ерге гете буса, шу кюйде уланлары кимники йылай? Шончагъа да оьзюню яшлары оьзюгер сююв гирген болгъан, гьюрмат, эдеп гирген болгъан. Олар мундан тилеме башлады: «Атабыз, бизге разимисен, рази кюйде гетемисен, бизге дуалар эт», — дей туруп, шону разилигин алма талап эте туруп, яшлары да гёрдюк, дей. Сонг бу Мужашадагъы яш айта къайтарып: «Мен къырыйымдагъылагъа айтдым, — дей, — бир шей ол чыкъгъанлагъа: من هذا الذي تفيض الحكمة من جوانبه؟ Кимдир бу гиши, асил сёйлейген, бары да йылай туруп бугъар тынглайгъан?» فقالوا, къырыйымдагъылар, ону таныйгъанлар айтды, дей: «Шу Шаддад бин Авс, Авсну уланы Шаддад, صاحب رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. Атасы Пайхаммарны ёлдашы эди, ва ёлдашыны уланы шу да дюр», — деп айтды, дей. Бу да асгьаба бола, Пайхаммарны гёрген саялы. Атасы да асгьаба. Шолай аз заманда гетмеди аралыкъда, шу Шаддад оьзюню яшларына айтды: «Гелтиригиз, булагъа да ёлгъа чыгъагъангъа ашамлыкъ берди», — деп айта. Оьзю оьзюню къолу булан алып гьарисине юклеме де юкледи, деп айта. Гьарисине сувлар да ичирип, оьзюню ёлдашларын сапардагъы, сапарда болажакъ, шулай абурлады, сыйлады. فلما أزف موعد الرحيل, гетмеге заман гелгенде, бирче биз чыкъдыкъ, дей. Ёлда юрюй туруп тербендик, гьатта бир топуракъны бир тёбе ерине етишдик, дей. Шонда уьстюбюздеги, къаркъарабыздагъы авур затланы да, сумкаланы, гьар бир затны салып, ял алмагъа токътадыкъ дей. Бу Шаддад айтды дей бу жагьил яшланы бирисине: «اصنع لنا طعاما نتلهى به». Бир бизге аш эт гьали, аш булан, нечик айтайым, бир йыбанайыкъ, бир атышып ашайыкъ деген йимик бар чы, бир шолай бир сёз айтып къойду шу ерде. Муна бир сёз. Аллагьны ниъматы, ашны къадирин билме тарыкъ дейбиз чи, ашгъа бир абур этме тарыкъ. Бираз шонча сыйлы адам буса да, аш булан бир йыбанайыкъ деп къойду дей. Биз тамаша болдукъ дей. Бу яш айта, бу хабарлайгъан. Нечик булай абурлу, шунча арив сёйлейген адам, гьали атышып ашайыкъ десе, бирев аш булан нечик бола? Онуки де шолай тийди о жагьил яшгъа. Арабыздан бир жагьил яш огъар айтды дей: «Я, нечик айтып къойдунг бу сёзню? نتلهى به, аш булан йыбанайыкъ деп айтып». Шо еринде шо шайх Шаддад асгьаба пашман болуп айтды дей: «جزاكم الله عني خيرا». Аллагь сизге кёп яхшылыкълар булан къайтарсын шу сёзге мени эс тапдыргъаныгъызгъа, деди. Яш, не де, сен магъа гьакъыл уьйретемисен? Сен мени сёйлеме уьйретемисен? Бирисилер де сен недир айтып къойгъанынг, не сёйлемей. Тюз тюгюл зат болдуму? Валлагь, ошибка болгъанман, иншааллагь. Ким не болуп бола? Адам оьзюнден ихтиярсыз бир зат чыгъып алып бола адамны напсындан. ثم أتبع قائلا, Аллагь рази болсун, баракалла деп огъар айтгъан сонг о жагьил яшгъа, арты булан айтды. والأسى يصبغ وجهه, бетинде бек къайгъырмакъ гелди дей шо сёз саялы. «والله, Аллагь гьакъ учун, — деди, — ما تكلمت بكلمة منذ بايعت رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام». Расулуллагьгъа мен сёз бергенли бусурман болуп, тюз юрюжекге, герти юрюжекге, бир де мен калима сёйлемегенмен. Шо калиманы авзумдан чыкъгъынчагъа ойлашып, фикру этип тюгюл эсе деген. Бир сёз де сёйлемегенмен деген. Шу сёзюмден къайры деген. «فلا تحفظوها علي». Шу сёзюмню унутуп къалыгъыз деген. «ولا تشيعوها عني». Мени гьакъымдан шу сёзюмню де адамлагъа айтып яймагъыз деди. Бу хабар къайдан гелди дагъы бизге? Яйгъанмы алайса о яш? Айтды чы, яймагъыз деп. Ондан мурат адам яймагъыз деген заманда, гьа, бу дарс маънада айтыла. Яни шулай адам, шулай сёйлейген адам деп айтмагъыз. Мен, шо мени хасиятым тюгюл. Масала, охугъан адам бир жагьил яш, къыз яшгъа гёзю илинип къарап къойду. Я, къызлагъа къарай, о, олай-булай деп бары да айтып турагъан зат тюгюл чю. Энни гёзю илинип гетген адамны. Шо айта, ола, мени шо хасиятым тюгюл. Мен сюймеймен къарамагъа. Мени ишим де тюгюл. Бола къалды. Шо гезик шулай бек къарап къойдум дей, масала. Тиледи. Шо адамгъа шолай хасияты бар деп шону айтып турмагъа ярамай. Гьали шо айтагъан маънада биз англадыкъ. Шаддад асгьаба шолай бошуна сёйлейген адам тюгюл, ашын да пешемей къоягъан адам тюгюл. Оьзю де айта тура, шону сиз унутуп къалыгъыз шо сёзню деди. Биз де, иншааллагь, унутдукъ. Шо дарс алмакъ учун билдирмек этебиз шону, айтабыз. «كل بني آدم خطاء». Адамны уланлары бары да ошибкагъа тюше деп. Бизин ошибкаларыбыз шулай болгъан буса, биз учажакъ эдик. Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь, булагъа аз буса да ошамагъа. Бу чу бир калиманы сёйлегендир, бизинкин сёйлеген сёзлерибизге штраф геле буса, батылып къалар эдик борчгъа. «وإنما احفظوا عني ما أرويه لكم». Сиз бек эсигизде сакълагъыз мен сизге хабарлайгъан Расулуллагьны, гьали бир-бир къадилер айта деп адамлар тамаша бола. Къадилер айта, мен этеген затгъа къарамагъыз, мен айтагъан затгъа къарагъыз деп. Озокъда, биз мунда хабарлагъан заманда мен асгьабаланы затын айтаман. Мен оьзюм асгьаба тюгюлмен чи. Мен сизин йимикмен, сизден кёбюгюзден де яман да дюрмен. О саялы магъа къарасагъыз сиз, сиз бузукъ боласыз. Мен атылып, ярдан атылсам, ва, о да атылды деп сиз де атылмайсыз чы. Расулуллагь гери ургъан, ким оьзюню ярдан атып ташласа, жагьаннам агьлю деген. Ва сиз Расулуллагьны гёз алдыгъызгъа алыгъыз. Муна асгьаба да айтып тура, гёремисиз, бошуна айтылагъан сёз тюгюл. Магъа къарамагъыз. Озокъда, мен этеген затым, айтагъан затым къыйышса, о магъа яхшы. Къыйышмаса, магъа яман, сагъа ондан болагъан зат ёкъ. Сен Пайхаммарны гьадисин айтаман чы, шо таза сютню ал. О нагьин рази тюгюлмюсен, бер ону гьайванлагъа. Шолай. فقد سمعت, мен эшитдим дей. Лап гючлю дуасы шу бизге, савлай умматгъа къоюп гетген дуа. Атасы варислик этип биревге алтын, гюмюш къоя буса, бары да алтынлардан, бары да гюмюшлерден, бары да топуракълардан, бары дюньяны малындан яхшы затны къойгъан бизге бир гьадиси таман шуну. Умматны кёбюсю, бусурманлар шу дуаны билме де биле, дуаны гьайын этегенлер, шончакъы да гючлю дуа къойгъан. Мен эшитдим Расулуллагьдан саллаллагьу алайгьи ва саллам, ахыр заман, айрокъда шу бизин заман, дюньягъа бек адамлар алтын гёрюнюш, евроремонт деп бакъгъан заманда, не затгъа биз юрегибизни бек бакъдырма тарыкъбыз, къарагъыз. إذا كنز الناس الذهب والفضة. Адамлар алтынланы тёп этип, гюмюшлени тёп этеген заманда деп айтды дей Пайхаммар. Сиз шу калималаны тёп этип салыгъыз дей. Къайда саласан о калималаны? Бармы шу калималар бизде, къарайыкъ гьали. Лап да сыйлы алтын, гюмюш Расулуллагь бизге жыйып сакълагъыз деген. Гьали шону бизге етишдире Авс. Муна гьана о дуа Аллагьгъа тилейген. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر. Аллагьым, мен сенден тилеймен оьзюмню ишимде къатып турмагъа. Не иш? Ислам динде, тюз ёлда. Пайхаммар да тилей болгъан: юреклени алышдырып къоягъан Аллагь, юрегими сакъла тюз ёлда къатдырып деп. Муна шу биринчи бёлюгю. والعزيمة على الرشد. Дагъы да не зат тилей? Тюз ёлгъа къаст этип турмакъны, тюз затгъа. Бир де ялгъан затгъа ян тартмакъ ёкъ. Меники буса да, атам буса да, юртлум буса да, къавумум буса да. Тюз затгъа мени даим, Аллагьым, тарт деп Аллагьдан тилейсен. Расулуллагь уьйретген алтынлар, муна алыгъыз гьарисин. Уьйренигиз шу дуаны, иншааллагь, группагъа да язып йибережекмен шуну. Маънасын муна бугъар тынгласагъыз билерсиз. Уьчюнчюсю. وأسألك شكر نعمتك. Аллагьым, сенден тилеймен, сен береген бары да ниъматлагъа, яшлар болсун, савлукъ болсун, эркинлик болсун, не ягъын алса да, дин ислам яйылмакъ, бары да Аллагьны ниъматлары, шогъар шюкюр этмекни магъа насип эт деп Аллагьдан тилейсен. Дёртюнчюсю. وحسن عبادتك. Ибадатны да ярты-юрты этмей, къабул болмайгъан кюйде этмей, камил кюйде этмеге де Аллагь магъа насип эт деп тилейсен. Муна шуну гёз алдыбызгъа алып, дёртюнчюсю битди. Бешинчиси. وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا. Аллагь, сенден тилеймен саламат юрек. Гюнчюлюк ёкъ, гюнлемек ёкъ, ачув ёкъ, дюньягъа алданмакъ ёкъ. Шу таза юрек, Аллагьны динин сюеген, Расулуллагьны сюеген, артистлени сюймейген, сарынчыланы сюймейген, ялгъанчыланы сюймейген, уручуланы сюймейген, таза динни сюеген юрек бер, Аллагь, магъа дейсен. ولسانا صادقا, и тилни де бер, герти сёйлейген, Аллагьны эсгереген, яман затны сюймейген, яман затны айтмайгъан. Муна эки де лап да опасный зат инсанда. Яхшы болса, бар заты яхшы бола, шу эки де зат яман болса, бар зат яман бола. Машинни мотору да, коробкасы да йимик. Сонг, وأسألك من خير ما تعلم. Сонг биз билмейген кёп яхшылыкълар бар. Биз алда охуп турабыз китапларда. Тюшюнде болсун, яшавда болсун, гьар затгъа терен маъна берип англайгъан. Аллагьым, не яхшылыкъ бар буса, сенден шо яхшылыкъны да, Аллагьым, тилеймен. Мен тилеп бажармайгъан яхшылыкълар кёп бар. Тюгюлмю? Сени янынгда не яхшылыкъ бар буса, Аллагьым, шоланы да тилеймен. وأعوذ بك من شر ما تعلم. Аллагьым, сени янынгда, сен билеген, мен билмейген не яманлыкъ бар буса да, Аллагьым, шолардан барындан да сени булан сакъланаман, сен мени сакъла, деди. Муна булай затны, яхшы затлар уьйренме тарыкъ адамлар. Сонг, وأستغفرك لما تعلم. Мен сенден гечмекни де тилеймен, Аллагь. Сен билеген, мен оьзюм билмейген оьзюмню гьакъымдан бар чы. Мен бир-бир гюнагьларыма тавба этгенмен, бирлерин этме де билмеймен. Кёп оьзюм билмейген гюнагьларым бардыр. Аллагьым, билегенимден де, билмейген, сен билеген не гюнагьым бар буса да, шолардан барысындан, Аллагьым, гечмекни сенден тилеймен. Мен зайып адамман. Мен хантав болагъан адамман. Гюнагьымдан оьзюм геч деп тилеп билмейген гюнагьларым бардыр. إنك تعلم, Аллагь, сен билесен, ولا أعلم, мен билмеймен, أنت علام الغيوب, сен бары да яшыртгъын затны билесен, деди. Мен билеменми шу дуаны? Билеменми? Алгьамдулиллагь, кёпден берли бу дуаны уьйренгенмен, охуп да тураман. Аллагьгъа шюкюр. Тек шу дуа, шу асгьаба шу кюйде, шу асгьаба айтгъанны ончакъы эсимде ёкъ эди. Сыйлы дуалар деп уьйренген эдим. Муна гьана алтын, муна гьана бизге алтын да, гюмюш де, валлагьи, алтын, гюмюш де буланы къырыйына да гелмей. Алтын, гюмюш бары да ерде къала, дюньяда къала. Муна булар, бу дуалар сени булан яшавунгда да бола, къабурунгда да бола, ахыратынгда да табулажакъ. اللهم, Есим Аллагь, إني, мен, ва барыбыз да шунда олтургъанлар сенден тилейбиз, الثبات في الأمر, оьзюбюзню тутгъан ёлубузда къатты турма. والعزيمة على الرشد, Аллагьым, шунда биз къарагъанлар, тынглагъанлар барыбыз да тилейбиз, Аллагь, къайда болсакъ да шу тюз ёлгъа багъып къаст этип турмагъа. ونسألك شكر نعمتك. Аллагьым, сенден тилейбиз сени ниъматларынга шюкюр этмекни. وحسن عبادتك. Сенден тилейбиз сагъа яхшы кюйде, арив кюйде, уллулукъ этмеген кюйде, халис кюйде ибадат этмеге. ونسألك, Есим Аллагь, биз сенден тилейбиз قلبا سليما, саламат юрекни, ولسانا صادقا, герти тилни. ونسألك, Есим Аллагь, биз барыбыз да тилейбиз сенден من خير ما تعلم, сен билеген бары да яхшылыкълардан. ونعوذ بك, сени булан сакъ болабыз, من شر ما تعلم, сен билеген бары да яманлыкълардан. ونستغفرك, Есим Аллагь, сенден гечмекни тилейбиз сен билеген затлардан. ولا نعلم, биз билмейбиз, إنك أنت علام الغيوب, сен бары да яшыртгъын затны билеген Аллагьсан. Озокъда, бу записьде мен сизге перевод этип айтагъанда бираз алгъа, артгъа салып къоюп боламан. Булай гёнгюмден, алгьамдулиллагь, уьйренгенмен, иншааллагь, сизге де язып, группагъа да йиберермен. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. Муна гьана. Биз чи, бизин пенсиябызгъа, инвалидге бир 2000 манат къошулса десе, къоша десе, нечакъы чабып айланабыз. 2000 манат къоша десе, 5000 манат къоша десе. Я шу дуаны уьйренмеге дюньяны бар алтынларындан яхшы нечакъы гьаракат этебиз. Гьали энни оьзюгюз гьаригиз къарарсыз. Аллагь насип этсин, я Аллагь, пайдаланмагъа, тынглагъанлагъа, къарагъанлагъа. بارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله. Бары да асгьабаланы ругьундан, Расулуллагь асгьабаланы, пайхаммарланы ругьларындан, бары да муъмин, муъминатны ругьларындан. Аль-Фатигьа.